Anthu 15 avulala, magazi anali pena paliponse, ndipo zonsezi zikuchitika chifukwa cha dambo la mpunga. Kodi dziko lathu lafika pati pamene nthaka ikutulusa mkwiyo kuposa chakudya? Tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi Today. Malawi lero. Iyi ndi nkhani yodabwisa imene yachitika m'boma la Machinga. Dzulo mdera la mfumu yayikulu Mchinguza ku Machinga panachitika nkhani yochitisa mantha kwambiri. Anthu osachepera 15 avulala, ena mwa iwo ali m'mavuto aakulu kusatira mkangano opsa wa madambo a mpunga pakati pa anthu a midzi ya Msowoya ndi Likuluma. Nkhani yasiya mafunso ambiri kuposera mayankho. Malinga ndi mboni zomwe zaona ndi maso, anthuwo adakumana kudamboko, malo omwe akhala akugwirisa ntchito pa ulimi kwa zaka zambiri. Kukangana kunayamba ndi mawu, koma pasanapite nthawi zinthu zinasintha mwazizizi. Anthu anayamba kukhapana ndi zikwanje komanso makaso. Zida zomwe zimayenera kugwirisidwa ntchito pa ulimi tsiku limenero zinasanduka zida zomenyera anthu. Zimenezi zinachitisa kuti ena avulale koopsa, ena kugwa pansi atataya magazi ochuluka kwambiri. Poyankhulapo mfumu yayikulu Mchinguza inasimikizira anthu kunena kuti mkangano uwu si wachilendo. Iyo inati nkhani ya madambowa idayamba kale mu chaka cha 2020, ndipo nkhani iyi yakhala ku bwalo la mfumu yayikulu Mchinguza, ku bwalo la Senior Chief Nkola, ku bwalo la Paramount Chief Kawinga. Komabe ngakhale mabwalo onsewa adapereka zigamulo, mbali ina sinali yokhutira. Ndipo nkhani sinangokhalira ku mabwalo amafumu okha ayi, idafikanso ku ofesi yona za malo, ku khonsolo ya boma, ndiponso ku bwalo la milandu. Koma ngakhale malamulo adalowa, koma mtendere sunabwerere. Mfumu Mchinguza yaonjezera kuti kuyambira mchaka cha 2020 anthuwa akhala akuchitirana mtopola chaka ndi chaka. Chaka chilichonse anthu akhala akuvulala, akhala amantha ndi chidani. Pakadali pano munthu mmodzi yemwe wavulala kwambiri anatumizidwa ku chipatala cha Zomba, ena atumizidwa ku chipatala cha ching'ono cha Namanja. Mabanja ambiri akulira, ena akudikira madokotala, pomwe ena akufunsa kuti kodi mkangano uwu uzatha liti? Mneneri wa polisi ya Machinga West, Kansire, wanena kuti apolisi akufufuza za nkhaniyi. Pakadali pano palibe amene wamangidwa, koma kafukufuku akupitirirabe. Nkhani ya Msowoya ndi Likuluma si ya madambo okha ayi, ndi nkhani ya kusowa kwa mtendere, kulephera kumvesesana, ndiponso mmene nthaka ingasanduke gwero la magazi osati chakudya. Funso lalikulu ndilonena kuti kodi ndi njira yanji imene ingathese mikangano ya nthaka m'midzi mwathu? Ndithu imeneyo ndi nkhani yomvesa chisoni imene tinabwera nayo kuti tikuoneseni makamaka imene yachitika ku Machinga. Nkhani imeneyi ndiyo khuza kwambiri chifukwa anthu akupwetekana, mabwalo kulowerera, mafumu kulowerera, apolisinso kulowerera, koma anthu osakhululukirana ayi. Anthu amenewa azamvatu mmodzi akakhala kuti mwina wasikira kuli chete. Choncho pasadafike poterepa, anthu amenewa akuyenera kuti agwirizane, komanso anthu olowererapo alowerere ndi kupanga solve kapena kuti kuweruza mlandu umenewo koyamba komanso komaliza. Koma tisanamalize video yathu tatiyeni tione maganizo a nzika pa nkhani imeneyi. Nzika zikukamba kunena kuti after kukhuta nsima sopano, chaka chatha mwezi ngati uno timangomva kuti ku Machinga ana awiri abanja limodzi afa atadya chiteze. Lero mwayamba kukhapana. Shame.
ndithu akutero anthu amenewa akunena kuti iye chaka ngati chomwe chino chaka chatha nthawi ngati yomwe ino timamva zoti anthu akudya chiteze pano mwayamba kupezano chakudya sopano nde mwayamba kumenyana. Iwo watu akunena motero maganizo awo. Ena akuyikira ndemanga akunena kuti Machinga is a cruel district. Ngati anakhapa wa polisi mukumva tu menepo anthu ena akunena choncho ndithu kuti Machinga iyi ndi district kapena kuti ndi boma limene lili loopsa kwambiri lovuta maganizo chifukwa mbuyo adakhapanso wa polisi. Iwo watu maganizo awo ayikirapo motero ngati mzika yokhuzidwa. Enanso akunena kuti izi ndezatopesa tiziti anthu sangapeze zina zochita zoposera zomangokhapana chaka ndi chakazi. Indero anthu kuyikira maganizo osiyanasiyana pa nkhani imeneyi, nzika zokhuzidwa ndi nkhani imene yachitika ku Machinga. Nde zimenezo ndi zimene anthu ali mkukamba makamaka pa masamba amchezo apa Facebook. Nde nkhani ndi imeneyo koma maganizo alipo osiyanasiyana. Tingomaliza ndi awa kunena kuti koma anthuwa amakakamira amati ndi za anko awo koma amayiwala munthuyo popeza malo olima amakhala akuyang'ana za ana ake kuti azawasiyire. Amenewotu akukamba choncho khala ngati kuti akulongosola ngati kuti anthuwa akuadziwa. Anthu akwathu nchiyani koma ena akuyikira ndemanga motero. Nde nkhani zokhuzana ndi malo ndi zovuta kwambiri komanso ngati zili zapautondo zimakhala zinthu zosakhala bwino chifukwa anthu chidani chake chimakhala choopsa kwambiri. Nde nkhani ngati zimenezi zimangofunika pakhale anthu ena ake oziyang'anisisa bwino komanso kuziweruza mwamzeru. Kupandapo ndi kuti anthu azingophana komanso kumakhala mwamantha malo amodzi. Nde tiyeni tikhale anthu osamala makamaka ku nkhani yokhuzana ndi malo. Ngati mwasangalatsidwa ndi video imene, subscribe to the channel, like, share, komanso osayiwala kupanga comment. Ndipo ife tidakali pano kukubweretserani ma updates osiyanasiyana amene akuchitika mdziko mwathu. Ino ndi Malawi lero.